Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah setia pada channel saya. Nah, video sebelumnya saya memijat seorang wanita di bagian punggung. Nah, kali ini saya akan memijat dan kerokan di bagian dada depan, leher, pundak. Mari kita lanjut untuk pemijatannya. Channel ini adalah tata cara pemijatan atau kerokan tradisional yang bertujuan untuk kesehatan dan kebugaran tubuh dan bukan untuk hal-hal yang bersifat lainnya. Ghellâ', Bu, sapa enna' rè di tas? Sapa? Bu, sapa bulin kon Bu Dian? Bu Wit. Ah, Bu Wit. Kadhâng ibu engko' neng bulin Bu Wit. Iyâ, bi' ibu tar pasar. Mètong pèssè. Mètong pèssè teppa' numpa' sepeda. Napa ya pèssè? Terus. Terus, Ma. Wah, kala mèko' jadi Bu, ten. Ambu. Iyâ, ghâr ambu èpèlè, ta' èpèlè dina, iyâ, jhâ'. Bâ'ân, bâ'ân noro' ambu. Jhâ'. Iyâ, ngasè bulin ketara, Bu, mon ambu. Iyâ, betta, Bu. Bu, jhâ' buta, masa ta' karo. Tapi mon padâ, gimana? Jhâ' orèng tao sè, anu, nabuwi. Sakit. Entar dâ' emma'an dâri sira la tanya, la kepo, la. Kau tuh. Tuh, kok cè' jhâuna? Nah, pas ngelo apa nyaman? Kan cuma ekor belu lo. Apa badheyan, badheyan apa? Bâdâ tao, Wak. Masa iya? Lah, biasa. Ah, pi ada juga acara non galeri ro, lelang-lelang non ro, Bak. Emas-emas, dâ' ro, Bak. Neng sè engko'. Dâ' roma bâ'ân. Ngono, no, wa', anu, kancana bâ'ân ngabâs kabbhi engko'. Iyâ, tang kanca jârèya kabbhi, dina la, ya. Duh, sare. Nyaman, yuk. Tenang, yuk, tadi amal, yuk. Bu ada lah, mari. Ini lah abit. Masih ta' mari ke masjid. Enggak seru. Ya, seru dâ' remma, ya. Pèssè. Bânnya' antu tukang nari itu, lho. Hah? Jhâ' no, i, ma' bân mèkkèr, bân. Orèng sarè bhenteng. Jhâ' no ta' alako dâ' iyâ, nari amal. Pas binèna ta' èpakana. Ini mesti kan beda, oh, pan. Beda. Aduh, 160. Saarèna. Saarèna. Sè nyèraghi, no. Mon pas polisi nolongin binè'-binè' dhi, no. Dhu lèsè, ya. Tao, ya, nasib. Wah, 60. Nyaman. Sè molong, 60, ya. Enggak, berapa kali? Kita pindah di bagian sebelah kanan, ya. Oke lah. Pantesan. Jhâ' pon ta' dessa, ta' ka Pak Riko ngurusin guru ngajhi, ro. Terus? Kita marè. Tangi aku sih. Nah, jadi kalau bukan guru, ya udah bilang. Marè enga' pas noto. Kan ta' kerbi tèngghi, na'. Pak tèngghi, ya. Masuk tèngghi, ya? Oh, kan? Iyâ, iyâ, sè korno. Jadi kan di bârâ' kan. Kalau kan bisa jalan, ya? Timur, Pak. Jalan temporan, ya? Iyâ. Tèngghi neng roma di bârâ', mon sè roma di tèmor kan temporan. Sè di bârâ' noro' sè korno. Batas, ya. Marè la, anu, Afi, pantar lina. Terus ghi' marè ta' satèya, Cang, ko' ghi' mon ghi' abit. 1 tahun. Setahun lagi. Ma' la ghâridhu. Apa ma' lè, anu ya, menghindari kecurangan ya, seperti ini. Iya. Ada-adaan mungkin takutnya DPT no, anu ini ya. Oke, kita lanjut untuk pemijatannya. Kita mulai dari bahu terlebih dahulu. Aduh, ta' nyaman sakalè, kok. Aku ya, no. Mbak Lucel. Tahu, iya, paham aja. Sakit. Sè molè, ro. Lebbi beto' dâ' èrèm apa, Nyen? Apa? Apa? Apa, Nyen? Engko' la ghâbây nga' rèya ka Batus, bisa Batus, ya? Oh, mon ta' jauh-jauh hari, Ban. Oh, iya, jauh-jauh hari. Sekarang la mau Ramadan. Kan rame biasa. Kan èlo' kan ngala' tas. Korèng ngala' kaèn. Batus mapan, coy. Batus apa? Tèmor. Tang motang. Ma', tang tukang jhâi', Deng. Ko' kaèn arèya. Bisa Batus ruang abit. Kaèn arèya pay later, ko'. Ush. Sponsor. Dulu, coba, no, setahun, no, hilang, ngala' 6 bulan. Apa itu, lucu, no? Belum, berapa, nih? Belum. Apa, kan? Kasih. Udah sana. Nah, ya, makasih, udah. Nah, itulah tadi adalah kerokan dan pemijatan di bagian leher, bahu, dada, dan pundak. Terima kasih sudah menonton dan semoga video saya bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.